Kodarullah anak lagi batuk, aku nyobain bikin obat batuk yang sempat viral. Siapkan 1 buah pir, potong 3/4 bagian, kerok bagian tengah atau bijinya, sampai membentuk ruangan pada tengahnya atau menyerupai mangkok seperti ini. 5 cm jahe atau secukupnya diiris tipis atau digeprek juga bisa. Masukkan buah pir ke dalam mangkuk yang tahan panas, kemudian masukkan jahe yang sudah diiris tipis tadi. Tutupkan sisa potongan buah pir, lalu kukus selama 15-20 menit. Buah pirnya sudah matang dan akan mengeluarkan air seperti ini. Tambahkan secukupnya madu, aduk rata dan siap diminum. Ini seger banget. Biidznillah, batuk pun reda.